Тҟәарчал араион Гәымаа рқыҭа араса аус ахьадыруло анаплакаҿы ҽнак иалагӡаны хтоннак рҟынӡа ирыцқьо аалыҵ аекспорт иаздырхиоит. Аусурақәа 80% амрулақәа инарыгӡоит. Шықәсык иалагӡаны 700 тонна рҟынӡа араса цқьа ҟарҵартә алшара рымоуп анаплакаҿы. Ацех хәышықәсоуп аус ауеижьҭеи. Иазгәаҭатәуп 100 гектарк рҟынӡа арасаҭрақәа шрымоу, урҭ рҿы 70 тонна рҟынӡа аҽаҩра ҭаргалахьеит сынтәа. Рхатә харџьқәа рнаҩсангьы анаплакаҿ аҿиаразы аҳәынҭқарра аҟынтәи 20 миллион мааҭ ацхыраара роуит. Хтоннак араса бзиа абас иагәылхны иҟауҵарц азыҳәан, 10 тоннак иԥҽым аус адулароуп. Араса ҳара макьана иҳадҳкылаӡом, ҳара ҳхаҭа иааҳрыхыз араса 100 гектарк инарзынаԥшуа арасаҭра ҳамоуп, убра иааҳархыз араса, убриоуп макьана аус здаҳуло. Ииашаны иуҳәозар, иара иҳадаҳкылогьы макьана уиаҟара ыҟаӡам, ауаа имаҷны иааргоит, ақыҭанхамҩа аминистрра, агьи Аԥсны Ахада ихь зхы нарханы абри ԥсыхәа амазар, абри араса убрахь ишцәало, Қырҭтәылаҟа ирымго ԥсыхәа амазар, убригьы ҳара иаҳзаанрыжьырц, ауаа аусурҭак раҳҭоит, ҳаргьы аҳазалхратә органқәа рахьгьы џьара мааҭк ҳҭап, акы алаҳҵап, ҳаргьы ҳҭаацәа ирыхәо акы ҟаҳҵап, убри аҩыза аҭагылазаашьа ҳарҭоит. Ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа Гал араион Қьецба имҩаду аҟны араса аус ахьадыруло ацех даҭааит. Анхаҩцәа рҽаҩра ахьаларҵо анаплакаҿы уи рыцқьаны аҭра ианҭарыԥсо аҟынӡа аалыҵ аетапқәа ирхысуеит. Ҽнак иалагӡаны иԥшны иҟоу араса 800 кьылак рҟынӡа еилырхуеит. Уи рнапы алакуп хәҩык аусзуҩцәа. Егьырҭ ашықәсқәа ирҿырԥшны сынтәа араса ахаҭабзиарагьы еиӷьуп, аҽаҩрагьы еиҳауп ҳәа азгәарҭоит араҟа. Ҵыԥх 60 тонна рҟынӡа аалыҵ аус адуланы Москваҟа ишьҭын. Абжьахәаа ахәцәагьы ҳзааргалон, аха абжьахәаа ахәцәа аиҳара зегьы наҟтәи аган иргоит. Ҳара ара зхатәы змоу араса зхатәы анхацәа роуп еиҳарак иаҳзаазго. Сара уажәы абжьахәаа ахәҭаҩы 140 ҳәа иааихәозар, сара 160, 155, 10, 15 мааҭ ацҵаны иаасхәоит. Анхаҩы исҭар иаҳа еиӷьасшьоит сара абжьахәаа ахәҭаҩы исҭар аасҭа. Ҳадаҳкылалак араса макьана иаӡоуп, арҩарҭа ҳамоуп, абакқәа ирҭаҳаԥсоит, иҳарҩоит, ишақәнаго атемпература аҟынӡа ианааилак, нас иԥаҳҽуеит, нас аԥшраҟынтәи аилыхра абрахь аҳәса ирзааргоит ахацәа, аусуцәа. Ари ацех аашықәса ҵуеит аус ауеижьҭеи, анаплакаҿы афотосепаратор аҭахра ыҟоуп, уи аҿы аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара иазыԥшуп. Русураҿы ицәырҵуа ауадаҩрақәа ируакуп аҭыԥантәи араса ацәа шахо аҳәаа нырцә иахьцо. Хатә џьабаала иааҳартит. Аԥхьаҵәҟьа ианаҳартыз 15-ҩык рҟынӡа аусуцәа ҳаман. Уажәы, нас, аусуцәа маҷуп, избанзар, аус здаҳуло араса маҷхеит. Аарыхра ыҟоуп, аха ицәало араса Қырҭтәыла аганахь ииасуеит, ара аус здаҳуло араса маҷуп. Хымз аус ҳуеит, иаанхаз аамҭақәа аусутә ҳамаӡам азыҳәан, ҳусуцәа ҳцәеимпит. Аҳәынҭқар иахь аҳәара ҟаҳҵоит, ицәало араса абри ҳзаанхартә, аус адаҳулартә, абра ацехқәа змоу рацәаҩуп Гал араион иахьаҵанакуа. Векәа имҩаду аҿы иҟоуп араса аус ахьадыруло даҽа цехк, араҟа 20 рҟынӡа аусурҭатә ҭыԥқәа аԥҵоуп. Зегь раԥхьа араса алаҵара иааиуа анхаҩцәа рааҵәақәа ирҭо аалыҵ ахаҭабзиара гәарҭоит, анаҩс ахәшь ақәдыргылоит. 90% ихиоу аалыҵ Урыстәылаҟа идәықәырҵоит. Стартовая цена в этом году за орех начался с 90 рублей. Спрос начал расти. Исходя из этого, ну, сейчас цена колеблется вот приблизительно от 100 до 150 рублей, плюс-минус, вот в зависимости от качества. Ломаем из 100 штук, например, выход если 80, то есть коэффициент как бы на сегодняшний день 18 рублей на 80, и как бы вот так сверяем вот цену. Всегда есть орех высшего качества, среднего и низкого качества, в зависимости одной цены на каждое этот, качество урожая, такого как бы нет. Второй вопрос — конкуренция. Конечно, вот у нас есть одна граница, вторая граница. И когда в зависимости от курса доллара, от курса тоже много чего зависит, конкурирует, конечно, вот когда фундук выходит вот за пределы России в сторону Грузии. Надеемся, что улучшится ситуация. Мы платим вот рабочим, вот женщинам, которые перебирают, 15 рублей за килограмм, за перебранную уже, за готовую продукцию. И как бы у них зарплата плюс-минус варьируется от 1000 до 1500 рублей в день. Анаҩс имҩаԥысит ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуеи Гал араион ахада Константин Ԥлиеи реиԥылара. Уи аҟны иазгәаҭан аграртә раион анхаҩцәа аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара шроуа, уи ахырхарҭа аринахысгьы адгылара шамазаауа. Ашықәс араса азыҳәан ицәгьаӡам ҳәа иԥхьаӡоуп. Ҳара ус иазгәаҭоуп, Аԥсны 10 000 гектар инеиҳаны иҟоуп арасақәа. Рызегьы-зегьы рхы иадмырхәозаргьы, еиҳараӡакы 8-10 нызқь гектар иахьа араса аадырхуеит. Убрантәи, нас, ироуеит, нас, гектарк аҟынтәи 2 тоннак рҟынӡа ҳәа иԥхьаӡазар, акы ибжаки 2 тоннак, нас, напы адызкыло, 20 нызқь тонна рҟынӡа араса Аԥсны иаарыхыртә аҭагылазаашьа ыҟоуп, егьаадрыхуеит, нас, иаазырхуа рзыҳәан. Ҳара аҳәынҭқарра, нас, ахадара излаҳадырҵаз ала, анхацәа ацхыраара даараӡа абри аганахьала ирымоуп, избанзар, уи дара рус адырулароуп, дара рџьабаауп, араса еилыхтәуп, аҵа рыцқьатәуп, аха абри ахәшәтәра аҟны ахәшәқәа рыла араионқәа зегьы еиқәыршәоуп, абар ҩышықәса, хышықәса ҵуеит, хәыда-ԥсада араионқәа шаҟа рҭаху, шаҟа гектар ыҟоу арасаҭрақәа, абриаҟара арасаҭра мацарак акәӡам, егьырҭ акультурақәагьы, амандарингьы зегьы ирықәнаго ахәшә абри Урыстәылантәи иаахәан, иара агуманитартә цхыраара иҳарҭогьы, ақыҭанхамҩа Урыстәылатәи ацхыраара, абарҭ зегьы неилыркны еснагь араионқәа ираҳҭоит. Мрагыларахьтәи аҳәаа иахганы ирго арасазы аҳәынҭқарра ӡбамҭак аднакыларц азы аҳәара ҟарҵоит ацехқәа змоу анаплакыҩцәа. Араса продукциа ирмоуа аҟынӡа инеит, избанзар, ахә иаҟароуп анхаҩы иахьиҭиуа. Ари анаплак ахь ириҭо, ма иаахәаны Қырҭтәыла иаҳҳәап изго, ишцәало. Убри аҟынтәи ҳара хәыҷык дара, абри араса ааӡаҩцәа азҵаара иқәдыргылаз иазгәаҭан, убри изы алагалажәа ҟаҳҵоуп иҭҵааны. Абри анхаҩы иаазырхуа, иԥырхагамхакәа, ишиҭиуа ахә иԥырхагамхакәа, абри анаплакқәа аус руртә еиԥш, избанзар, анаплакқәа рҟны аус руеит 10-ҩык, 20-ҩык ауаа аус руеит, урҭ, нас, рабочие места ҳәа изышьҭоу рыла еиқәыршәоуп, аусутә ҭыԥқәа рыла иршәоит аналогқәа, иршәоит ашәахтәқәа, нас, ауалафахәы зауа зегьы имшәо, иара аналог инспекциа аҟны иқәгылоуп аучет. Абарҭ зегьы-зегьы азгәаҭан, аҳәынҭқарра иахәогьы, иара анхацәагьы ирыхәо еиԥш, абас убри изы алагала ҟаҳҵар ҳҭахуп, ишцәало, араса ишцәало Аԥсны иалган, еиҳараӡак Қырҭтәыла агара азин ҟамларц азыҳәан. Уи анхацәа ирԥырхагахаӡом, избанзар, убарҭ иаахәан Қырҭтәыла изго ишцәало, иршәо ахә абарҭ анаплакқәагьы иршәо. Уи хымԥада иазгәаҳҭоуп, уи ҭымҵакәа иҟаҳҵомызт. Убри аҟынтәи ари ҟаҳамҵар, ҳнаплакқәагьы усуратә роуӡом. Иахьа Гал араион ахада иҟны ҳаҟан, Тҟәарчал араион ахадеи ҳареи, нас уа иаҳа имаҷуп, аха аиҽеимадара ҟаҳҵоит, ҳалацәажәоит, нас анаҩсан абри дара иқәдыргыло азҵаара аҳәынҭқарра аиҳабыра рахь аҟынӡа инаҳгоит, абри азин иахьынӡамоу ишзакәану ала абри аҩыза аҭагылазаашьа, нас, ахылаԥшра аиоурц азыҳәан. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа игәаҭаратә ныҟәарақәа ирыциҵоит егьырҭ араионқәа рҿгьы. Амра Зарандиаԥҳа, Шьазина Ханагәыаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.